Aphrangsi Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan akero pi pajirlo. Lapen anpar sitame Karbi Anglong Live a CEO Gospelson Kro, alangli keklem kachepaduk, nangkerap kachetodun pen ajok pini arni an nelitum Karbi Anglong Live News Channel lakh isi subscriber kele apot alangliphan kechoro pajirlo. Lapen anpar sitame neli kechoro kangtung lake Karbi Anglong Live asai hem along klemraprap technical staff, news anchor pen danglok, cameraman, lapen ke staff reporter, executive editor, do-an atum aphan sitame lapuson angdeng an nangkepaledun, keklem kedam nangchetodun apot alanglitum aphan an sitame akero pi parpiklo. Lapen dothulang, ilitum along ahin ahin ahavar tin along, lasonsi Dima Hasao District, West Karbi Anglong District, Sonapur District pen danglok ahavar tin along kedo-an apherangke mate correspondent atum sitame alanglitum pen ajoksi pini arni Karbi Anglong Live lapu-an angdeng kele longlo pusi alanglitum nangkecherapdun pen apot sitame neli ahin pen kero pilo. Lasi kevangji arni sitame alanglitum keklem kachepaningding pen lapuson ansose akengkam kachejor along sitame alanglitum nangcherapdunpo pusi neli ahin pen ningthelo.